La libellule, près de l'étang, sur la prêle, vole, agaçant le désir, la libellule au corps frêle, qu'on voudrait en vain saisir. Est-ce une chimère, un rêve, que traverse un rayon d'or? Tout à coup, elle fait trêve à son lumineux essor. Elle part, elle se pose, apparaît dans un éclair, et fuit, dédaignant la rose. Pour le lotus froid et clair, à la fois puissante et libre, sœur du vent, fille du ciel, son aile frissonne et vibre, comme le luth d'Ariel. Fugitive, transparente, faite d'azur et de nuit, elle semble une âme errante sur l'eau qui dans l'ombre luit. Radieuse, elle se joue sur les lotus entr'ouverts, comme un baiser sur la joue de la naïade aux yeux verts. Que cherchait-elle? Une proie. Sa devise est cruauté. Le carnage met en joie son implacable beauté. Mea culpa. Mea culpa. Je m'accuse de n'être point décadent. Les fruits trop verts m'amusent, n'ose pas mettre la dent. Les gambades périlleuses sont pas de mon ressort. Ces gaietés sont dangereuses pour qui n'est pas assez fort. La timidité m'enchante chez les jeunes imprudents. Mais tranquillement je chante, laissant passer les ardents. Ils vont, rompant tous les câbles, franchissant tous les fossés, truffant d'étranges vocables, les hémistiches cassés. Ils composent des salades de couleurs avec des sons, à faire tomber malade les strophes et les chansons. Du diable si je m'y frotte, tout ça n'est pas pour mon nez. On m'enverrait à la hotte avec les journaux mornés. Je deviendrais vêtafond si j'allais en étourdi, m'égosiller comme un fond, fait-on son après-midi. Laissons tous ces jeux d'adresse à l'érudit, au savant. Ce qui siérait à l'altesse ne vaut rien pour le manant. À Monsieur Jacques D. Jeune homme heureux à qui tout sourit dans la vie, garde bien ton bonheur. Tu n'as jamais connu la haine ni l'envie, la paix est dans ton cœur. Ta mère n'est plus là, mais ton père est un frère, et ta femme est un ciel. La coupe qui souvent n'a qu'une lie amère, pour toi n'a qu'à du miel. Peut-être voudrais-tu garroyer dans l'armée des concurrents de l'art, et qu'un jour t'acclamant, pour toi la renommée déploya l'étendard. Imprudent, fuis la route où son clairon résonne. Elle mène à l'enfer. Si la déesse au front nous met une couronne, la couronne est de fer. Tu connaîtras, hélas, si ton charme et sa roue dans ce chemin glissant, l'ornière qui se creuse et le froid sur ta joue de l'aquilon puissant.
fera les yeux menteurs, l'hypocrisie, les serments de main, le masque d'amitié cachant la jalousie, les pâles lendemains. Ces jours de triomphe, le troupeau vulgaire, qui pèse au même poids l'histrion ridicule et le génie austère, vous met sur le pavois. La gloire est infidèle et c'est une maîtresse plus âpre que la mort. Quand on a le bonheur, à quoi bon cette ivresse? Crains de tenter le sort. Je sais qu'on avertit en vain ceux que dévore la soif de l'inconnu. Si le soir est trompeur, souviens-toi qu'à l'aurore, je t'avais prévenu. À Madame Pauline Viardot, gloire de la musique et de la tragédie, muse qu'un laurier d'or couronna tant de fois. Oserais-je parler de vous lorsque ma voix, au langage des vers follement s'étudie? Les poètes guidés par Apollon vainqueur ont se lassé de fleurs pour en faire une gerbe, digne de ce génie éclatant et superbe qui pour l'éternité vous a fait leur sœur. Du culte du beau chant prêtresse vénérée, ne laissez pas crouler son autel précieux. Vous qui l'avez reçu comme un dépôt des cieux, vous qui du souvenir êtes la préférée. Ah, comment oublier l'implacable fidèse de l'amour maternel endurant le supplice, Orphée en pleurs qui pour revoir son Eurydice, enhardi par Eros pénètre dans l'Hadès. Grande comme la lyre et vibrante comme elle, vous avez eu dans l'art un éclat non pareil. Vision trop rapide, hélas, que nul soleil dans l'avenir jamais ne nous rendra plus belle. Le chien n'est qu'un animal, mais l'homme, par qui tout change, de l'animal fait un ange, de la bête un idéal. D'un museau noir, un poème, de jet brillant au soleil. Rien sous les cieux n'est pareil aux pattes du chien qu'on aime. Ses oreilles, tombant avec grâce ou redressées, selon que vont les pensées de cet être captivant. Sourire est dans sa queue, le grand poète l'a dit. Si quelqu'un intrus en midi, on l'évite d'une lieue. Son chien se confiant, chacun pousse le courage jusqu'à braver de la rage le péril terrifiant. Devant un Zor qu'on admire, le genre humain disparaît. Pour plus d'une, que serait un amant près de Zimir? Ce fantoche intelligent, grâce aux erreurs que je blâme, peut-être en les partageant, prend le meilleur de notre âme.
Monsieur Gabriel Fauré. Ah, tu veux échapper à mes vers, misérable. Tu crois les éviter? Ils sont comme la pluie. Il n'est ni Dieu ni diable qui les puisse arrêter. Ils iront te trouver, franchissant les provinces et les départements, ainsi que l'hirondelle avec ses ailes minces, bravant les éléments. Puis tu fermes ta porte, alors par la fenêtre, ils te viendront encore, étincelants, cruels, comme de la farêtre, sortent des flèches d'or. Et tu seras criblé de rimes acérées, pénétrant jusqu'au cœur, et tu pousseras des clameurs désespérées, sans calmer leur fureur. Pour te défendre, volette à l'oreille rebelle, tu brandiras en vain du dieu pan qui t'a fait l'existence si belle, la flûte dans ta main. Elle rend sous ta lèvre experte et charmeresse un son voluptueux qui nous donne parfois l'inquiétante ivresse d'un parfum vénéneux. Des accords savoureux, inouïs, téméraires, sommeil vague et froid, apportant un écho des surhumaines sphères, inconnues avant toi. Un l'essaim de mes vers, tourbillonnant, farouche, sur elle s'abattra, obstruant les tuyaux. Le sens deviendra louche, des sons qu'elle émettra. Puis, joie inutile entre tes mains d'athlète, la flûte se taira. Aux vengeances terribles et dont l'ingrat poète, le premier gémira. Car, pour lui, le retour d'un la rose ingénue, après l'hiver méchant, après un jour brûlant la fraîcheur revenue, ne valent pas ton chant. Le chêne a-t-il grandi? Tient-il bien sa promesse, ami des anciens jours? Ce que tu disais de lui dans sa jeunesse, le penses-tu toujours? Ouais, c'était bien un chêne, et d'une fleur de serre, il n'a pas l'agrément. Son écorce est rugueuse et sombre. En pleine terre, il a cru lentement. Sa racine a senti bien souvent de la roche, le contact détesté. Mais elle le contourne et sur elle s'accroche avec ténacité. Sa tête sans orgueil dépasse à peine l'herbe. Qui durera verra. L'herbe sera fauchée et la cime superbe longtemps s'élèvera. L'arbuste pose l'été, son riche feuillage a bientôt recouvert. Le jeune arbre sans grâce et sans fleurs, qu'un même âge fait moins fort et moins vert. Sois patient. Le temps qui sans pitié ravage, et la tige et la fleur de l'arbuste, soira du vieux chêne sauvage, consacré à la valeur. Ses branches se tordant ici que des reptiles, croîtront dans l'avenir, quand on aura perdu les plantes inutiles, même le souvenir. À toi, merci, prophète aux strophes téméraires, pour avoir deviné que le frêle arbrisseau, battu des vents contraires, était prédestiné. Modestie. Plus d'un croit à sa victoire.
n'étant pas très érudit. Qui connaît mieux l'histoire, tout orgueil est interdit. Tu pensais, triste éphémère, atteindre au comble de l'art. Poète, regarde Homère, ou musicien, Mozart. Tous ces géants énormes que nous montre le passé comparent tes maigres formes aux lutteurs bientôt lassés. Les forces de la nature, ils ont la fécondité. Ils ont la haute stature, la surhumaine beauté. Ces montagnes sublimes qui, sans effort à nos yeux, montrent des fleurs, des abîmes et la neige dans les cieux. Si nous écrivons 3 lignes, l'univers tout étonné est averti par des signes qu'un chef-d'œuvre nous est né. Étourdi par le tapage, l'univers était en arrêt. Le temps souffle sur la page, le chef-d'œuvre disparaît. On encense des idoles avec les genoux pliés. Ceux dont on boit les paroles, demain seront oubliés. Ne va pas, toi qui m'écoutes, en prenant des airs narquois, t'aventurer dans des joutes avec les grands d'autrefois. Tu te verrais, pauvre athlète, aussi faible qu'un enfant qui prendrait une arbalète pour combattre un éléphant. L'Irlande t'a donné à nous. Ta gloire est telle qu'un double rayon brille à ton front. Astarté, si belle que toi ne savais qu'être belle, Sappho qui t'égalait n'avait pas ta beauté. Tu chantes comme vibre une forêt superbe qu'agite la fureur des grands vents déchaînés, comme au feu de midi la cigale dans l'herbe, comme sur un récif les flots désordonnés. Ton talent réunit la force et la souplesse, et d'une défaillance il n'a pas à rougir. Si tu peux gazouiller comme en son allégresse, l'oiseau des champs, tu sais que comme un fauve rugir. La République, l'art et l'amour ont ensemble mêlé leurs voix, guidés par ta puissante main. Cette main qui jamais n'hésite ni ne tremble, que la lyre soit d'or ou qu'elle soit d'airain. Tout un peuple a chanté l'hymne de délivrance. Vignerons, matelots, artisans, laboureurs, artistes et savants parurent de la France. Les guerriers, les enfants qui leur jettent des fleurs. Ta flamme allumée en brillante spirale, la flamme des trépieds sur tous les fronts à lui. Et nous avons trouvé dans l'ode triomphale, pour le grand centenaire, un chant digne de lui. La patrie adorée au tout-puissant génie te presse avec amour sur son cœur glorieux. Sois par nous acclamé et par elle béni, et puisse ton étoile illuminer les cieux. À la même. Il est beau de passer la stature commune, mais c'est un grand danger. Le vulgaire déteste une gloire importune qu'il ne peut partager. Tant qu'on a cru pouvoir vous tenir en lisière, dans un niveau moyen, on vous encourageait, souriant en arrière et vous disant « c'est bien ».
Mais quand vous avez eu le triomphe insolite, l'éclat inusité, cet encouragement banal et vain bien vite de vous est écarté. Et vous avez senti le frisson de la cime qui, seule dans le ciel, n'a que l'azur immense autour d'elle, l'abîme et l'hiver éternel. On craint l'effort. Celui qui dompte la chimère est toujours détesté. La haine est le plus grand dommage. Soyez fiers de l'avoir mérité. La mer tente ma lyre avec ses épouvantes, ses caresses de femme et ses goémons verts. Ô mer 3 fois perfide, alors que tu me hantes, sur mon indignité j'ai les yeux grands ouverts. Je pourrais, comme un autre, en alignant des rimes, dire ton glauque azur aux vastes horizons. Je pourrais, par des mots semés sur tes abîmes, faire comme les flots s'entrechoquer des sons. Mais non, je suis trop peu pour cette rude tâche. Tu m'as découragé par ton immensité. L'effort est surhumain et je me sens trop lâche pour peindre dans mes vers ta terrible beauté. Que d'autres plus hardis t'adressent la parole, compare ton murmure à celui du sapin. Je n'ose pas. Et puis ce serait chose folle de te chanter encore après Jean Richepin. Pierre, je t'ai vu naître et de ta jeune gloire, j'aimerais affêter les lauriers adieux. D'où vient donc ton silence et quelle est l'humeur noire qui fait plier ton aile et te ferme les yeux? Je la connais. Je sais qu'une triste chimère a toujours assombri ton âme. La vertu que tu voulais chanter dans ton désir austère a mis son doigt glacé sur ton luth. Il s'est tu. La vertu. Que le ciel me garde dans mes dires. Il n'est rien de si beau, de si grand mes yeux. Mais, mieux que moi ton père est là pour t'en instruire. On le célèbre mal dans la langue des dieux. Notre mère chantait la colère d'Achille. Horace fait des roses sur le vin. Sont la reine Didon lorsque pleurait Virgile, inventant pour la plaindre un langage divin. Nul d'entre eux ne songeait à réformer le monde. Poète, il faisait des vers, comme en été. L'abeille cherche dans la corolle profonde son miel dont la saveur est une volupté. Rouvre ton aile, ami. Sois digne de ta race. Te corriger les mœurs ne va pas te flatter. Le feu de la jeunesse est la lave qui passe. Des serments rimés ne peuvent l'arrêter. Chante l'astre, la fleur, les bois, la mer si belle, les splendeurs de la femme et les malheurs des rois. Le tout-puissant amour, la vengeance cruelle, et non le pot-au-feu d'un ménage bourgeois. Sois poète. Tes doigts savent toucher la lyre. Ils ont eu les leçons d'une savante main. Ah, comme il me sera délicieux de lire le volume de vers que tu feras demain.
la grenade. L'Alhambra combattit les enfants du prophète contre la vétusté vaillamment se défend. Il est toujours paré comme pour une fête. On dirait qu'il espère, on dirait qu'il attend. Qui sait, toujours l'islam agrandit son empire. Si les fils de Mahom, enchantement des yeux, quand le Christ ne serait plus là pour les maudire, n'y replanteront pas l'étendard des aïeux. Car le Christ dont la croix pâlit sur les murailles n'est plus l'inspirateur des conquérants jaloux. Les peuples d'Occident se livrent des batailles, mais ce n'est plus la foi qui dirige leur coup. Ils ergotent sans fin sur des questions vaines. Ils veulent agrandir la terre sous leurs pas, et faisant pour marcher des souffrances humaines, devant les pleurs, le sang, ils ne désarment pas. Ils ne veulent pas voir, aveugles et stupides, l'ange exterminateur qui vient pour les punir. Le néant est au bout des luttes fratricides. Ils disparaîtront tous s'ils ne savent s'unir. Mais quand, repus de gloire et saoulés de carnage, ils seront endormis dans l'éternel sommeil, de l'Orient divin d'où sont venus les mages, de l'Orient vainqueur naîtra le soleil. Ne soyons pas trop débonnaires. Ne soyons pas trop débonnaires. Aimez quand même et lâcheté. Pour les méchants, restons sévères. Gardons bon notre bonté. Pardonner, dit-on. C'est facile. Et d'où même au cœur bien placé. L'âpre vengeance est inutile. Le mépris venge bien assez. Mais prodiguer à tous les traîtres le trésor de son amitié, jeter son or par les fenêtres à des assassins sans pitié. Devant eux ôter sa cuirasse, presser sur un sein désarmé ceux dont on put suivre la trace à tout le mal qu'ils ont semé. Ce n'est pas seulement faiblesse, c'est une mauvaise action. De quoi paraît-on la tendresse, la fidèle dévotion de l'ami vrai s'il hypocrite, dont le sourire est plein de fiel, comme celui qui la mérite, reçoit l'amitié, don du ciel. Pour le titan, point de clémence. Il est précipité des cieux. Le dragon périt sous la lance de l'archange victorieux. Ayons plus de miséricorde, mais pas de tendrissement vain. Aux méchants le sage n'accorde qu'un entier parfait dédain. Les heures, toute noblesse, la dernière, nous tue. Et enfin pitié, quand elle achève sans colère, l'œuvre faite plus d'à moitié. Les autres, même la plus douce, hélas, nous usent lentement. Et chacune d'elles nous pousse vers le funèbre monument. Funèbre? Non. Quelle caresse pour le sommeil sans lendemain. Vienne l'heure, pâle maîtresse, qu'on n'espère jamais en vain. Elle viendra, consolatrice, tarir la source des remords.
nulle passion tentatrice ne trouble le repos des morts. Ces heures pleines d'espérance, de terreur ou de volupté ne sont pourtant qu'une apparence, un rêve sans réalité. Le temps, l'espace, vains mirages, mots crus auxquels rien ne répond. Bruit de la vague sur la plage, du caillou dans le plus profond. Avec le maître, l'heure, infime, l'homme prétend jauger les mers, dont les finis creusent l'abîme, qui pour flots ont des univers. Sonnez, sonnez, heure futile, mensonge par l'homme inventé. Raisonnez, vos sons inutiles se perdent dans l'éternité. Tu m'as persécuté toujours dans ta colère. Tu n'as pas pardonné. Ô Vénus, qu'au grand art, à l'étude sévère, mon cœur se fut donné. Et tu m'as mis au flanc la chimère éternelle de l'idéal rêvé. L'amour pur comme l'eau des lacs, profond comme elle, que je n'ai pas trouvé. Qui sait, pour vivre heureux dans les bras de la femme, et protégé par toi, fille des flots amers, peut-être au fond de l'âme, faut-il avoir la foi. Ne pas chercher un cœur pareil au sien, qui batte toujours à l'unisson, se contenter de la poupée, et quand on gratte, rire en voyant le sang. Croire quand même, alors que l'effronté mensonge vient vous crever les yeux. Prendre pour vérité ce qui n'est qu'un vain songe, et l'enfer par les yeux. Oubliez tout, ne voir que la femme en ce monde, se coucher sur le seuil et sous un pied vainqueur jusqu'en la boue immonde, abattre son orgueil. L'homme, ô Vénus, peut-il dans ton culte perfide trouver le vrai bonheur, s'il doit sacrifier sur ton autel avide ce qui fait sa grandeur? Qu'il soit maudit, autel dont la flamme dévore, et la science et l'art, qui bannit la pensée du cœur qui l'adore, veut le sang pour sa part. Déesse sans pitié, charmerais-tu le monde pour le déshériter? Mère de la beauté, tu dois être féconde ou ne pas exister. Adam et Ève, l'ivresse est envolée, l'espérance est morte. Ils ont goûté le fruit de l'arbre défendu. Jamais l'ange pour eux ne rouvrira la porte du paradis perdu. Depuis que du bonheur ils ont touché la cime, soumis au châtiment, résignés à souffrir, ils ne regrettent rien, ni l'exil, ni le crime, ni l'horreur de mourir. La faim, la soif, n'ont rien dont le cœur se désole, ni le soleil de feu, ni le désert géant. Qu'importe, ils ont l'amour, de tout il les console, et le reste est néant. Car l'amour, engendrant volupté et torture, n'était pas dans l'Éden aux vertus condamnées. Il fallait pour qu'il fût connu des créatures que le crime fût né,
et sur le désespoir que fleurit l'espérance. Pour que le rude devint l'amour prodigieux, il fallait aux humains la remords, la souffrance, les pleurs dans les yeux. Si côte dit, ce mot du tentateur suprême, était-ce donc vrai? Le mal nous a divinisés. L'homme innocent jamais n'eût connu par lui-même tout le prix des baisers. Il change notre bouche en exquise blessure, par au cou la long trait, le sang des cœurs maudits, nous rendant chaque jour mortelle nourriture, le fruit du paradis. Tu savais bien, Yahvé, sa chair frémissante, l'homme prend à bénir et prend à blasphémer, cache une âme qui brûle, à vouloir impuissant, et faite pour aimer. Tu mets près de la lèvre un fruit qui la désire, tu dis, c'est le plaisir. N'y touchez pas. Pourquoi? Sous notre pied glissant, l'abîme nous attire. Qui l'a creusé? C'est toi. Sentant de ton pouvoir s'ébranler l'édifice, ô Dieu cruel, en vain pour acheter le mal, tu donneras ton fils à faire un sacrifice, comme un vil animal. Trop tard, le blé se sèche et l'ivraie est fertile. Trop tard, le mal a fait son œuvre pour toujours. Ton fils sur un gibet souffre et meurt inutile. Et l'homme, plein de jours, dédaignant tes Édens, méprisant tes supplices, laissant chérubin ta céleste Sion, bravant la mort, l'enfer, se plonge avec délice dans la damnation. Puis tu te dis, non, le tentateur des âmes n'a pas dit vrai, car l'homme est plus grand que les dieux, qui, n'ayant pas brûlé des diaboliques flammes, se contente des cieux. L'homme règne en vainqueur sur la terre sublime. Il vit. Les dieux sont morts ou se taisent, lassés. Son front touche le ciel, son pied fouille l'abîme. Lui seul, mais c'est assez.